Tiempo ya del Hermosa Festival, donde cuantos días ya lang. El ciudad de Zamboanga el recibe manada visita desde otro provincia y nación para el celebración na ciudad. Pero uno del parte ta busca el mga local tourists amo el mga lugar donde bonito pa siya si Takina Zamboanga. Na ciudad de Zamboanga, tali el mga famoso lugar como el las Islas de Santa Cruz, Merlocket Falls, el mga waterfalls na pamukutan, mga resorts na syudad y mga bonito natural lugar que tiene mga paharo na syudad de Zamboanga como aliparte na Santa Barbara. En conexión con este, el barrio del San Roque, puera que uno del mga bien limpio barangay. Sila ahora ta procura man develop con este bien ancho lake, lokao escondido na di ila barrio, que ta konekta con el tres mga barrio del Calarian y Malagutay. En dinantes aga, personalmente yaliba pa siya con el news team El Barrio, Kapitan del San Roque, Jose Lito Litlit Macrohon, usando el dila nuevo fiberglass speedboat del barangay. Na bien ancho lake o lawa na Tagalog. Ya pwede kami nota con este mga migratory birds, que raro asigun pwede encontrar na otro mga barrio. Ah, sí, mira kita el pantano de San Roque. Actually, manada kita bonito plano para aquí, no? Ara inahinay kita ya ase, tiyan kita el di aton motorboat, el di aton fiberglass. Donde ta pwede kita man man view gayot. El entero pantano de aton na San Roque. También ya pwede kita así ara el di aton también floating cottage. Siguro hinahinay later on aumenta kami este and then nasa pa mas grande si pwede. And then with other pa amenities na akel pwede kami mira pwede kami mira bueno para na di aton pantano no man manda kami man survey para at least pwede kita sabi onde katel boundaries onde katel area del pantano. So todo este one way tamen para man promote el di aton tourism aquí na San Roque. At the same time pwede kita dali livelihood kung di aton mga fisherman tamen no aki na di aton San Roque Pantano. Tiene ya construir initial floating cottage al barrio oficiales de San Roque. Y plano pa, pone con el mga zipline y otro mga amenities el pone con este na futuro. El cosa asigun bonito aquí na lugar, amo el ya puede mantener el limpieza del barangay y aquí el busca la vida del mga residentes del kuntao mga casa por medio de pescada del pescado tilapia. Este pescada asigun el man promote también el capitán, siendo el cuida sila aquí mga nuevo clase del freshwater fish para puede mantener con el bonito recursos naturales. 2 weeks ago, no, ya pwede también dali ka nato na opisina de agriculture, mga similya no de tilapia. Ya pwede kita sa larga aquí na pantano junto con el grupo también del mga pescador. One way también sa para aumentar el de la mga cosechas no kay more or less tiene sa mga 30 pamilya aquí el de la source of livelihood pescada kayot, particularly el cuida del mga tilapia. Ya pero también asigun sila mantene con el paz y orden, alina mencionado lugar, donde tiene sila mga miembros del comunidad ta sirvi guardia del mencionado lugar. Para con aquellos mga quien quiere saber con este lugar, local es na detrás mismo del barrio del San Roque. Si quien asigun quiere visita con este lugar, puede sila coordina alina Barangay Hall del barrio del San Roque. Albert Luna, Dateline Zamboanga.